jeuet keu upat atau hana? Yang kedua, Ayah, saya ingin bertanya, bila seorang wartawan membuat berita yang tidak sebenarnya, apakah juga upat? Kemudian yang ketiga, bagaimana kita hindari lingkungan yang suka namimah dan bagaimana sikap kita yang diupat? Dan lhèe boh untuk sementara ini, mohon jawabannya. Yang pertama apa? Komentar di medsos. Komentar di medsos, saban até menyakiti ureueng laén. Tateupeue nyan menghina ureueng laén, takomen, maka hati-hati. Yang kedua apa? Yang kedua, masalah wartawan membuat berita bohong. Oh, wartawan membuat berita bohong. Pokok jih asai mé berita bohong. Pokok jih meunoe, pertama, berita hana bohong lagèe na droe, tetapi tentang kekurangan orang lain yang tersakiti, nyan upat. Na ureueng tersakiti, na ureueng yang terluka harga dirinya, ureueng yang rugi hartanya gara-gara tutoe tanyoe, yang menyakiti hati gob, walaupun benar itu upat. Tateukeudi tersakiti, tapi bohong, nyan dua pue. Upat tambah dosa berbohong. Óh lheueh nyan, watèe nyan tamé berita inoe, tamé ho laén, ijak ho laén. Ateueh jalan merusak suasana, ka jeuet namimah, maka jeuet meusapat inan. Sulet pih na inan, upat pih na inan, namimah pih na, jeuet meusapat na namimah tok, na sulet tok, na upat tok, na namimah plus. Ha, plus upat, plus sulet. Ha. Nyang meunan. Dosa meunan cit, plus cit. Pulang. Cara menghindari lingkungan yang suka namimah. Oh, cara hadapi namimah. Meunyoe na ureueng mé-mé berita peugah keu gob, bèk tadeungoe. Bèk tapatéh. Lheueh nyan tathab. Karena geutanyoe nyan ureueng peugah-peugah haba gob nyan hana beutôi. Meunyoe beutôi peugah-peugah, hana bèk mé haba. Dan ureueng nyan, ureueng ék meunyoe jak peutrok bak geutanyoe, teuntang geutanyoe, nyan keuh seubeuna jih zalim nyang zalim. Yang membuat tanyoe tersakiti saat tersampaikan, kon ureueng peugah phon. Meunyoe ureueng peugah phon, atau peulaku phon, han trok beurita nyan bak geutanyoe, na teusakiti teuh? Ha? Nyang membuat tanyoe teusakiti buet soe? Buet ureueng peutrok. Icok aneuk batèe gob irhom geutanyoe, han trok. Trok ureueng sidroe teuk geucok aneuk batèe nyan geupeutrok, han geupeuduek bak ulèe. Sayang keu kah, kupeutrok keu nyoe. Kan meunan ureueng mé namimah, kan meunan kah? Nyoe peue na kateupeue, nyoe sayang keu kah. Bukan teupeue, peue na kateupeue. Nyoe peugah bak kah, sijih keu kah nyoe. Meunyoe kon sayang keu kah, kupeugah. Lheueh geusayang gobnyan langsung, nyoe hana deungoe tai kong-kong nyoe, juga. Pakon keu jeuet ka meunan, karu mata-mata nyan, gara-gara geusayang gobnyan. Nyan ban cara saya. Penjahat itu. Membuat hati hana, jadi nyang batèe gob rhom han trok bak talak geutanyoe, karena sayang gobnyan geucok geupeuduek sigoe teuk geupeutrok. Ulôn nyan beutateupeue, ureueng nyang peugah keu gob bak geutanyoe, nyan gobnyan akan geupeugah keu geutanyoe bak gob. "Man naqala ilaika, naqala minka." Siapa yang membawa berita kepadamu, maka dia akan membawa beritamu kepada orang lain. Nyan ka akai droe. Jak keunoe geupeugah cit sayang ku keu kah, keudeh pih sayang keu cit. Ya, ban. Ijak nyan keudeh ribut keunoe ngon keudeh ngon. Ya, tanyoe ureueng nyoe meupaké itu. Dijak bak peurumoh geupeugah haba ka paké ngon lakoe. Tojak bak lakoe jak peugah haba ka paké ngon peurumoh. Jak bak adoe jak peugah haba ka paké ngon aduen. Tojak bak aduen ka paké ngon adoe. Nyan namimah, nyan menjadi sumber konflik. Boh sumber konflik lam rumoh tangga, boh konflik lam desa, lam masyarakat. Karena le that lalat merah, mé-mé virus. Gara-gara ya, dan keunoe mé virus gede, ya. Dan gede mé virus gede. Hai dah pernah masker. Masker. Hai dah pernah masker ni yang ke akhlak. Sabar, tahan marah, jangan dendam. Nyan masker. Nyan meunyoe keuneuk masker ka imun tanyoe nyan. Jadi adak keunong virus hana masalah lé, ka imun. Nyoe tanyoe keu cit akhlak teuh brok, lagèe bangke até teuh. Itamah pun keunong peunyakét. Peunyakét bawaan kan? Keunong ju virus namimah, langsung tetet, tetet. Nyoe gohlom tabalah, hana teungoh teuh. Tak seutôt. Pakon akai akhlak brok dah na itu. Hai, hai, kontrol diri. Habis. Sikap tanyoe nyang diupat, cuba. Sikap ureueng diupat. Oh, sikap tanyoe nyang diupat. Diupat tanyoe. Tetap. Bèk taupat-upat lom dosa tu. Nyang bèk tajak yue dosa tu, nyoe upat jak lom, nyoe han cit pahala. Nyoe jok pahala tu dok. Tu nyoe dosa, dok kujai tangan tanggong dia. Nyan nyoe tayue dosa tu. Tapi meunyoe ka diupat, nyan ka dihadiah pahala tu. Tapi, jeuet yue, han jeuet, that payah that nyan keumungkaran. Tapi geutanyoe hana seunang jimupat keu geutanyoe. Teutapi dudoe teutap jimupat. Alhamdulillah. Jadi bèk susah tanyoe upat. Cuman, amar ma'ruf nahi mungkar payah lakukan. Meusti na peurumoh tanyoe diupat tanyoe. Nyang kiban sikap wajéb that. Karena tabiarkan jih meudosa dayus. Dayus nyan han meubèe tamong syeuruga. Kon karena teusakiti geutanyoe, tanyoe harus siap teusakiti nyoe lam agama. Tetapi wajéb selamatkan keluarga dari api neraka. Lom wajéb lakukan amar ma'ruf. Ha, cuma sikap tanyoe sabar. Sabar kon berarti meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan jeuet, nyan ka salah sabar. Hai teuupat pakon droeneuh teukhém-khém that keu kusabar. Nyan sabar ba. Sabar tabiarkan ureueng nyang peubuet keumungkaran, rida teuh, dosa. Sabar teusakiti tanyoe, tasabar. Tapi hanjeuet biarkan ureueng nyan lakukan bèk sampai meudosa. Geujeuet sabar nyan, ijih na nyang hareuem. Bagi ku sabar, na sabar hareuem. Hai meunoe ju, kai jak kai kuplueng peurumoh lé gob. Oh, ku sabar. Nyan dosa sabar ya. Keuhinan sabar bak tham, thon hai. Bak selamatkan, thon hai. Selamatkan dari api neraka itu ada beban. Tahan beban itu itulah sabar. Kon membiarkan masuk neraka sabar. Meunan lah, nyan payah meurunoe lom.